Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha selamat lemai bala menyadi semegulai baru kitai au ba tusun ke 14 sada Panggau Libau tu kujung ke agi ensera ayur pengukur mata limbi kegiga menyadi iya kedua iku besapit Uncha enggau Unching. Tadi ba tusun ke 13 aku ngeleka kita ba sentang tudah ayur iya ke merening ngagai bukit kerepadah ke anak Bunsu Sepandai Biak. Nya ada pansut iya menyadi ke tanju. Dia aku ngeleka ke tadi neh au aa. Ngarap kita udah ngintu diri lemai tu menyadi au aa aku udah ku ngintu diri lalu berunding ka nganjung tusun ke tu. Kira kita ke nganti aku. Aram berengkah kitai. Tudah ayur. Iya berati ke hari endang agi tubah. Empai mega lemai. Kira meh dalam runding iya enda patut, iya enda ulih ke bukit nyin kin. Tuju ke bukit kin kitai enda nemu. Kitai nerus ke menyadi au. Dia deh udah ke berunding berati ku utai nya ari tanju. Tudah ayur lalu nurun. Betangkin iya mega duku iya ilang iya. Udah nya bai iya terabai laban ngira menua nya endang menua munsuh. Enda tau enda bejaga. Dalam ati iya endang enda tau enda bejimat nya. Laban iya ingat ke pesan. Pesan Bunsu Sepandai Biak enti iya ngelui punjung bukit nya ti enda parai pagi iya sigi parai lemai. Tang menyadi kitai enda nemu nama tuju ayur kin. Enti nitihka sumpah Bunsu Sepandai Biak ba ungkup tenya nya entang nya, iya enda dipeda munsuh. Pu ayur tu anang nguji ku utai macam-macam ayur enda baka junau. Junau nentu mending jaku. Huh. Ada nyingkang metudah ayur menyadi nurun jalai pendai. Kitai enda nemu utai ke tekerunding ke iya. Bejalai tudah ayur tadi, niti jalai pendai ada nyelayang nyemerai ke seberai. Enti diperunding ku mbah iya penyauh bukit nya. Pelaba aku ti pejalai tubuh kitai tu menyadi em dua hari enda medatai tang laban singkang anak orang Panggau enda alah telah enda alah ditusi kitai ditu. Nya alai ngena runtu pengelaju ati taja pen iya udah lemi tulang. Enda makai menyadi nyu sebulan. Orang naban ke bini suba dah dua minggu pejalai. Em ayur mupuk mulai kediri empu mega ari menua nyentuk dah dua minggu ngenatai kediri empu. Taja pa munyi nya laban cherita tu endang teringkas tepandak kitai pengidup. Nyadi kitai ngenang pejalai cherita. Nya meh singkang tudah ayur taja lemi tulang tang dek laju kia amat amat. Deperumban kia mega. Empai mega tentu tan nyu lemai endar dia ayur latai datai ba kaki bukit nya. Lebuh ke datai ba kaki bukit endang tudah ayung amat kaki bukit nya menyadi taja empai te lemai endar laban da kampung puang sigi baka nya. Ti kitai berati kitai selalu bejalai di kampung ne pukul tiga pukul empat dah ayung amat nya menyadi. Huh aku kala enggau orang begiga. Nama nyudah pukul lima amat enda nemu ku agi nyem petang asai da babas din. Laban ayung jemah daun kayu ke tinggi. Nya alai tudah ayur tadi ngerumban. Ngicha ke ulih datai delegit tuchung bukit nya. Aa singkang ke nengah kaki bukit nya tadi ari tujah iya menyadi taja perenjan tang tetap dititi iya. Nya alai leka kitai tudah ayur kitai ngenang pejalai sida uhh nama nya tadi unchang enggau unching enggau junau laban lama kitai udah ngeleka ke menyadi au. Ngenang pejalai sida tiga menyadi nya. Ke udah ninggal ke menua Gelong lalu ninggal ke pesan tibak kayu mega udah ditibak. Nya meh sida tiga menyadi nya tadi. Semua endur endang ditujah memagang. Pending dipasang mata mega bekenya endang segi terang. Malik kiba kanan laban nemu diri empu dah datai ba adan entara menua sida iya. enggau menua munsuh. Iya menda pengelama udah nya nyu dedinga ari jauh. Munyi salak uduk. Munyi kukuk manuk mega dedinga sida tiga. Lebuh ke datai ba endur siti gegenting utai nyadia enda menyadi. Aka. Nyu dedinga salak uduk raka tentu tu endang endur pendiau orang. Pia ku tudah Unching. Nanya tudah Uncha laban Uncha ke dulu bejalai ke sida tiga udah nya iya udah nya baru Junau dudi dudi. Meda tudah Unching ke bejaku lalu ngetu pejalai sida tiga. Menua orang metu adi peda dinya nya beka orang. Pia ku tudah Uncha nunjuk ke endur siti. Nyadi endur nya tadi depeda pun pantu. Pun pantu nya tadi udah tebang endang tebekau orang ngupa. Pu pia ku jaku bekau orang ngupa. Enda jauh ari menua orang metu adi kukuk manuk uduk dinga nyala. Kati ku nya tapat kitai endur nya? Ii tapat, enda tau enda tapat. Enda tau enda depeda. Laban kitai enda nemu enda ngelala menua. Engkai cha aka suba bisi mansa menua nya engka orang nemu enti ke sema iya nadai dia, pia ku jaku. Aah ti baka nya barang ku di aka au kami duai nitih aja pia ku Tudah Junau. Baka ni kitai tiga tu lalu diatu mupuk au lalu diatu berati ku orang. Engka icha orang bisi mandi da pendai ti lemai lagi datai, pia ku jaku. Ih, nama kitai tiga enda merati ari atas da adi. Pia ku tudah Unching ga bejaku enggau Junau. Ti kitai merati ari atas manah agi rampa da peda nemu kitai memanjai rumah panjai. Kitai bisi karung ki gumba nya ulih kena terebai. Tempap aja nya nyamai kena terebai pia ku tudah Unching. Ih anang maka nya. Rengung lagi dinga orang. Enda entu ulih ngena nya. Bisi maya kitai patut nguna, bisi maya kitai enda ibuh nguna. Segi manah agi bejalai beketu. Anang mandang ke utai kena patut. Pia ku tudah Uncha. Taja pa baka nya menyadi laban sida tiga tu enda ulih nukar gamal diri empu. Enda baka ayur, enda baka apai sida keling. Pendiau sida tiga tu. Pedis ka nyaru. Enti lebuh ke begulai enggau Keling, a nyamai Keling muka karung sida iya laban Keling ke bisi ngembuan penemu ke diberi ini ukui bali. Iya ulih mali diri, ulih mega ngasuh orang bukai bebali. Em nya iya baka nya. Ninga penemu tudah Uncha enggai ngena kerubung ke gumba terebai enggai enda enggai nang tak nyingkang kaki meseda tiga. Oh da mupuk sida tiga napat ke adap menua orang. Nitih ke bekau kaki orang ke pulai ngupa. Apu. Nyu majak mayuh bekau kaki tu aka. Tebaru amat tu baka ke sehari tu. Pia ku tudah Unching. Palik mega ke atas. Daripada upa pantu eh pantu mega udah tebang udah kereja ke orang. Laban dia temadang pan tu mayuh amat. Apo enda siku ngereja tu pia ku jaku mayuh tu anang anang orang rumah panjai bisi pengawa. Ti ngupa ngereja utai baka tu mayuh tu sigi dempa bebala mayuh. Au ti kenya ra mupuk kitai engka tak mayuh orang enggau reta begawai. Pia ku tudah Junau. Anyau mesra tiga mega majak nyingkang kaki. Dia deh. Nyunda lama udah nya. Nyu bisi didinga orang ke munyi ke bejaku dulu ari sida iya pejalai. Aka. Belubah kitai nyingkang. Bisi orang dulu ari kitai tiga. Pia ku tudah. Meda ke nya baka nya reti nya tadi orang ke pulai ngupa nya mega baru. Nyu tachuh orang nengah jalai didinga sida tiga. Ih. Tau kitai belubah tang enti ulih nanya orang nya manah agi ngambi enda tak niki ke rumah panjai. Pia deh ku jaku anang baka nya. Anang lalu tiga kitai siku. Ih nya ke enda manah agi ti siku. Nya mai kitai tiga telalu kitai tiga. Tetitih ke sekali. Ga kitai gan ukai ka menua orang dah, pia ku Junau. Ninga penemu Junau ke munyi nya. Dia deh sida tiga lalu nyingkang mupuk. Enggi Junau enggau enggi Uncha nadai dipeda tai kedebai endang namai duku dipeda orang. Laban enggi Uncha ila ngerabang kumbai endang deka ngau din. Ilang iya ke diberi apai iya Bunsu Mayas ditisi langit din belalai selepak remang. Nya milang ngerabang kumbai. Enggi Junau laban ke dalam temilah iya nya ilang aki Jemuring ke nemu pandak nemu panjai nemu mit nemu mega besai. Semina tudah Unching aja ke nangkin ilang ari besi kuning ke digaga apai iya Keling. Ha nya iya. Meda baka nya, tudah Unching ngasuh dudi. Uncha dulu Junau tengah. Aram mupuk kita tiga. Ha nyingkang sida tiga menyadika napat kurang nya. Datai di seberai pendai. Orang bukai udah mupuk. Tang menda mukai-mukai dapai tuai orang siku tang ngetu. Nuduk ke diri empu dulu bebai ke selabit dalam nya bisi ngelima puchuk upa pantu. Kerebai ngena selabit nya. Nya alai sekumbang apai tuai nya ke duduk, orang bukai bisi ke tubuh membah iya mayuh ne menyadi ke benung nyemerai ngelayang ai nya deh enda tentu te dalam bentang nya rerantau pendiau. Lebuh maya orang ke nyemerai nya naka patung ai ba kaki rantau nya. Dia deh tudah uncha lalu bejaku ngangau ari tisi. Aya. Oh aya. Ke kami tu aya datai ba menua kita. Anang takut aya anang nangi. Pia ku tudah uncha. Ninga orang ke bisi ngangau nya apai tuai tadi lalu nyeling ke belakang. Ada tekenyit apai tuai nya wai. Kati ku enda tekenyit meda orang tubuh tiga bediri berintai ga ngemesai nya tubuh. Iya ga sigat amat depeda iya. Tubuh orang nya ga ngakun amat ga kering depeda. Apo. Orang menua menua ni enda meseda tiga nya pia ku jaku. Aaa igat pia ku apai tuai nya. Enda ga takut ti nyebut nya segu kai munsuh. Lalu igat lalu igat. Pia da ku apai tuai nya bejaku kati ku enda munyi nya menyadi iya nangi mia. Tang ne peda gamal orang nya ukai ukai ati orang ke jai. Ari penyigat manah tubuh orang nya segi temu manah ati ku dalam runding iya. Ukai baka gamal tungkai enggau bujang ilang menyambar menyadi. Tungkai enggau bujang ilang menyambar enda nemu agi ku nyema gamal. Hah ati ga jai manah agi kerungan manuk menyadi. Au RTC enda ga sigat endar tarik dua iku nyin sigat aku pelaba ke ati ku dah. Au aya jeti. Ni penyigat tungkai enggau bujang ngelang menyambar aya. Laban di ke dulu nengkebang pun cherita. Baka kerungan manuk pesuk. Menyadi gamal dua iku nyin. Hei ngakun endar. Ba leka dulu nya. Dia dapai tuai nya tadi lalu ngangau sereta iga iya. Au lalu iga lalu. Aku tu agi ngetu tu. Lelak endar aku bema ke ema ku tu orang. Em lantang sida ke biak nya igat. Enggai enda ngasuh aku ngema tu mayuh tu. Ih nadai mayuh nya aya. Baru ke empat puchuk. Ni nya dia. Ih enda bekenya igat tulang udah tuai. Enda baka agi biak. Ti agi biak suba em dikepit sepiak-sepiak nya igat. Beselit ke pending enda mesa. Ai ngakun petuai tu. Aya je ti ku nyadi nama iya enggau ku ngaga ensera. Sigi macham utai dewasa betulis iya. Aku minta tulung iya derap ne enggau aku. Keselit ke pending. Ukai baka ke nyelit ke deruku ne menyadi. Kupa pan tu bisi duri keni ku nyelit ke ba pending. Chukup bula. Ti enda bula enda manah ensera. Nadai menyelit ko pending nemu nyadi. Kena kitai ketawa nya wai au. Ni nya lah tai nyu nyu ngerecham kita ninga aku ari pun nyentuk pengujung. Bisi sekeda menyadi bejaku munyi tu anang ketawa paman sera cikgu. Iya kati ku enda ketawa ti maya ba part ke ketawa ne menyadi. Nya lah nyu makin kitai ke endang ti asai ke ngeluji diri kadang-kadang mensera nyu. Kita ga nemu chara aku. Maya kena alah tat nadai alah tat ku nya menyadi taja ku nusi iya. Ah nyu nyela uyit ku utai. Tusah. Bah aram igat pia ku jaku. Ah ti denda alah aya. Kitu ka ku ngesan. Ku ngema. Pia ku teda unching. Ih nadai ngawa kita temu ai dini ka nyadi. Nadai kena nang ngawa daya. Ti tau debai aku ngemai iya. Kami tiga tu tesat tu nyu enda temu ke jalai pulai. Nya alai mansa menua kita. Iya kapa upa ngemayuh nya. Pia ku tudah Unching. Ingai nyadi enda igat. Kami menua tu nyu bekangau nyu bepadah belian. Belian besai kan? Besai. Enggai kena nemu. Apo. Tau tiki nya, tau tiki bala temuai rumah kita nyeka belian. Ih ukai udah belian bedau malam lagi. Enti udah belian enggai menyadi temuai ne bala pelepa menua. Tu seninjik kita tiga rembus kitu sehari tu. Pia ko petuai nya. Ih nama utai ke pelian ke digat. Ukai ada aya. Ih besai. Bisi meh utai da pelian ke. Laban. Bisi temuai suba datai ba kami ditu. Lama dah beridup ba kami ditu. Nyu enda temu. Enda temu kini tunga. Nyadi ke dipeda kami ditu bisi bekau tubuh dirit orang tama ga lubang batu. Nyadi ku padah sida engka nya taban ku ular jelu bukai enda nemu bisi utai dalam lubang din. Pia ku pak padah ke bala bukai nya alai ka bemanang ka nilik semengat iya ti antu ka ngambi pulai. Nya ke ka pelian kami malam tu. Nya alai nyu mayuh orang ke datai laban ke ngelama tu orang begiga ke nya. Pia ku apai tuai nya ga bejaku enggau sida tiga. Oh ti ke nya aram aya. Aram. Aku ngema upa tu, pia ku Tudah Unching. Dalam runding sida menyadi, laban ninga nya orang datai ke diau ba menua sida iya. Ni nemu orang ke disebut sida nya nya Ayur. Nya, tang tanya sida tiga tempai datai dia iya menyadi au la ke dulu. Kitai enda nemu. Em. Tadi ni nya ka ayur-ayur menua siti tang tu ngenang pejalai sida tiga iya enggai nyadi enda kenang bentang utai ke manah menyadi au anang kuai lalu nemu kin ka. Kicha bisi dinga kitai pejalai. Nya alai ada lalu dema tudah unching. Apu amat berat tu aya. Nyu asai ke mai lumpung batang. Aaa nya mih gat. Nah tubuh di besai ari aku ngasai ke nya berat. Pia ko petuai nya nyadi unching tu ngelakon nya menyadi dini nya bangat berat ti san san iya. Ni nya dia. Nya alai lalu nyemerai mega sida tiga sida empat tadi seberai. Nengah pala rantau enda bangat dalam nya murang ada malik kili ke. Udah tekenyit orang menyadi. Meda tudah pai tuai nya tadi sida serumah bisi ngemai temuai tiga iku ga tubuh besai sigat amat. Nyu enda tebeka mata orang ke ari ulu nya beratika bisi anak temuai tiga iku sigat enggau besai amat datai da pendai. Nya alai menyadi deleka kitai naka tu dulu au nganti uhh pegila baru kitai nyambung baru laban agi panjai mega ensera tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.